All right, guys, thank you very much. If you are just watching, this is Kerr Part 1. My name is Buba Gajigo. We are right at the Banjulinding Health Center, where some of the APRC No to Aliens movement supporters are, of course, being treated here at the health center. So we'll be speaking to some of them that were affected by the, of course, police tear gas that they threw at the place. So thanks for joining us. I have a couple of them here, but I will be interviewing some of the most affected people at the clinic here. So ŋa ali bee tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be Kerr Fatou jiibee kaŋ. And then m be daameŋ wo lem Banjulinding police. So you will not be inside here. I will not feature you. So you can do your job. So n niŋ moolu be interview ke la le. I consulted Yeah, I consulted this guy when you were there. Sorry, yeah? So we will be having interview with them. So moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le affecta, miŋ ye a loŋ ko tear gasoo ye i barama, ali ye a je le, doolu bi jee ye i naati lopitaanoo to jaŋ. So n niŋ doolu be kacaa soto la le fo jaŋ, i ye a fo n ye muŋ ne keta i la. Doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be banta le, bari doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko still now, i ye i laandi konoto jaŋ ne. So n niŋ i be kacaa la. I too duŋ? Alhamdulillah rabbil alamin. Nte too Ansu Badji le ti, jamaa ye n loŋ Prof Badji la. Exactly. I be live le on Kerr Fatou. A explain n ye muŋ ne keta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka commencer Ala too la. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siinoo ɲiŋ keta ɲaamiŋ wo le ɲiŋ ti ko, poliisoolu le naata jee rendiyaa, biriŋ ntolu futata jee pour ka naa ka press conference o ɲiŋ ke. Poliisoolu miŋ naata jee, i ye miŋ yitandi jee reŋ na wo le ɲiŋ ti ko a maŋ ɲaŋ na press conference soto la, i ye a kumandi, in fact, i suulata a la police station o to. So, diyaamoo kono a ye i ɲininkaa muŋ ne daliiloo ti ali suulata n na police station o to. I naata a fo a ye ko a be press conference le hold kaŋ, wo a tara a maŋ permit soto. Wo naata naa fo a ye, a ko i ye ko n na koridaa kono n be press conference, press conference fanaŋ wo jarita le pour ŋa permitoo ɲini. A ko i ye ko n te taa noo because muŋ ne, ali maŋ genuine reason ne fo noo n ye. So wo kono poliisoolu taari, i muruta naŋ koteke, biriŋ i muruta naŋ, diyaamoo be keeriŋ. N be wo diyaamoo kono, journalistoolu be Jerendi ɲininkaa kaŋ, what are the situation, i be a ɲininkaa kaŋ miŋ na. Koolaa, nte niŋ Jerendi, n be looriŋ Jerendi bala. N niŋ police ɲaatonkoo miŋ naata jee, n be diyaamoo la with Jerendi, journalistoolu be a ɲininkaa kaŋ. Then from there, one of the intelligence officer, police intelligence officer, CID o lem, a naata n kaŋ, a ye n kumandi, a ko n ye ko naa ŋa kacaa, n be wo diyaamoo kono, a ko n ye ko you are a brother. N lafita miŋ na pour miŋ si a tinna ali si diyaamu ɲiŋ doŋolu ye. Ali bee si calm down pour miŋ si a tinna ŋa Jerendi samba. Niŋ ŋa a samba, n bi taa la ŋa questioning ke a la, n be a ɲininkaa la. Wo diyaamoo kono, nte niŋ poliisoo be wo diyaamoo ke. Wo koolaa, n muruta naŋ pour ka Jerendi consult ka a fo a ye ko n naata, ŋa a tara ɲiŋ doŋolu fanaŋ naata, i lafita ka Jerendi forcer, n ko i ye ko ali bo jee ŋa diyaamu. Atolu ye jenke. So ɲiŋ doŋolu naata pour ka a bula handcuff, n ko i ye ko you cannot handcuff him here because muŋ ne, a maŋ tara balandiŋ, a maŋ tara any force, you cannot use force on him. So wo diyaamoo kono ŋa Jerendi ɲininkaa, n ko a ye ko Jerendi, what is the option here? Muŋ ne be i to saayiŋ? A ko n ye ko miŋ be n to wo le ɲiŋ ti ko saayiŋ n bi taa le. N ko a ye ko i bi taa le station to or i te taa? A ko n ye ko n bi taa. N ko a ye ko ok, saayiŋ ŋa taa. N be wo taa kuwolu to, they wanted to use force. N ko i ye ko n be kacaa kaŋ ne pour miŋ si a tinna n si taa. So why are you in need of using force? Ali maŋ ɲaŋ na force use la. Wo kono, n naata fo St. Peter's, ntolu be taama kaŋ siŋolu la. Paaraalu naata, i lafita use la le force pour a ye bula moto kono. N ko i ye ko a maŋ jari wo la. Bayiri ali ye a kumandi le. Niŋ ali ye moo kumandi, a maŋ tara bori kaŋ, a maŋ tara any means of violence use kaŋ, why should you force the person pour ali ye a samba? Ali a bula, ntolu bi taa kaŋ ne. I ye a understand? N na wo taa kono, n bi taa kaŋ ɲaamiŋ, the same CID Suleiman Gaye naata n kaŋ, a ko n ye ko, ŋa diyaamu koteke, n naata, ŋa a lamoyi. A ko n ye ko n lafita le pour miŋ si a tinna kuwo si tariyaa. So saayiŋ miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, ali Jerendi bula n buloo kono ŋa taa. N ko a ye ko hani. Niŋ ali lafita wo ke la, that means that you are using force. And niŋ ali be a samba la daamiŋ to, jumaa le be a loŋ na? So miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, atolu ye ali la motoo naa taa ŋa naa doroŋ. N niŋ joo be wo diyaamoo la, Suleiman Gaye be wo diyaamoo la. Janniŋ n be conclusion o soto la, nte naata pour ka futa Jerendi ma ka a fo a ye ko, ɲinnu ko i lafita pour i ye futa motoo kono. Wo kono le itolu ɲaata naŋ force use. Wo force use o, n be ɲoo saba kaŋ wo le la doroŋ, doolu ye n poɲe, n na donikoo felenti a farata. I ye n poɲe wo kamma, pour miŋ si a tinna i la force, i lafita force miŋ use la, wo si possible. So wo kono, biriŋ i ye nte grip, i moo jamaa ye nte grip, Doolu ye n call, i ye n defetendi, wo kono le i naata naŋ Jerry Samba, Jerry sawuta la kara doo la. Janniŋ nte be a realize la ko Jerry sawuta, n be a jiibee kaŋ m maŋ a je, janniŋ n be a realize la waati wolu sabi duŋ kaŋ. N rosta wo le ɲaama, n ko i ko, muŋ ne ye a tinna ali be duŋ la wo to, i ɲapita nte kaŋ. A group of them, i ɲapita n kaŋ, i ko i be n arrest la, wo arrestoo kono. Biriŋ i ye n muta, ka n saba naŋ puru ka naa motoo to, doo ye a buloo naati motoo kono, a be motoo kono, a ye buloo bondi naŋ teŋ teŋ doroŋ, a ye tear gasoo fayi n ɲaa kono. A maŋ ke komi ko tuta, a la spray le use, ka a ke n ɲaa kono teŋ teŋ. So wo to le nte ɲaa naata naŋ, tear gasoo ɲiŋ naata naŋ affect, n maŋ naa jeeroo ke noo anyway. I ye n push wo le ɲaama, force kamma n be ɲoo saba kaŋ, n be ɲoo saba kaŋ fo i naata naŋ, ŋa a jiibee n ko le ko anyway, bayiri saayiŋ n maŋ tara jeeroo ke kaŋ duŋ. N dunta motoo kono, n na duŋo motoo kono with all, niŋ busaroo, niŋ kurupeŋolu, niŋ whatsoever, i la pipeolu, i be buute la walla i be kuwolu bee ke la n na, i be n damfu la. N ko i ye ko ŋa muŋ ne ke ali la wo kono? N naata fo n futata police station o to. I ko n ye ko ŋa sii duuma, n ko i ye ko n te sii noo la duuma. I am not going to sit on the floor. Wo kamma, doo naata a fo a ye ko, a ko a ye ko ali a sindi behind the counter, n be siiriŋ counter kooma. Wo kono le, those intelligence officer, police CID naata, aniŋ Jawo, rather, Jallow rather, i naata naŋ ye n kumandi, i taata office o kono. Jallow lem commissioner ɲiŋ ti? Yeah, commissioner. Okay. Is it, I don't know whether Pateh Jallow. Okay. Jamfa maa ɲiŋ Koyma. Koyma. A naata naŋ, Pateh, good. A naata naŋ n kumandi, a ko n ye ko, miŋ keta a maŋ ke itolu ŋaniyoo ti. But what happened is like, in a circumstance like this, fo kuu doolu si ke miŋ ye a loŋ ko it will be in a force means. N ko a ye ko, miŋ ye a tinna atolu ye ɲiŋ ke, nte faŋo maŋ a loŋ noo, wo le muŋ ye a tinna ali ye ɲiŋ ke. A ko n ye ko bankoo la tankoo le mu. Years back, moo te hani la i ye ɲiŋ ke. So why bii niŋ i ko ɲiŋ, n ko a ye ko Pateh, a ko nuŋ. N ko a ye ko ali ye miŋ ke wo niŋ siloo maŋ taa. N ko a ye ko this is an internal political matter. Niŋ a mu ntolu dammaŋolu ti, why would you use force? And atolu be a fo la moolu ye ko permitoo. N ko a ye ko, can you explain why ite ko permit press conference te ke noo la? A ko nte maŋ ɲaŋ na ate ɲininkaa la, ŋa taa IGP, ŋa taa police PRO ɲininkaa. Ŋa taa police PRO ɲininkaa. N ko a ye ko no, ite le ye a kumoo fo n ye. So niŋ ite ye kumoo fo n ye, nte be ite le ɲininkaa la. Bayiri police PRO maŋ a kumoo fo n ye. Bari ite miŋ be siiriŋ ɲaatiliŋo la jaŋ, n be ite le ɲininkaa. Coming back to, a ye kumoo miŋ fo ko in those years, 8 years back, ɲiŋ kuu siifaa buka ke. N ko a ye ko that time there was security. Security be keeriŋ, a ko ŋa a dooyaa wo le la, because niŋ nte ko security te keeriŋ, be keeriŋ ne nuŋ saayiŋ, wo le ɲiŋ ti ko security te keeriŋ. Ate ye a la dookuwo ke, n ko a ye ko i ye a taa ɲaa wo ɲaa, it's up to you. But nte ŋa miŋ loŋ wo le ɲiŋ ti ko, in those years, why would the police interfere in political matters? Politikoo miŋ ye a loŋ ko ntolu dammaŋo le mu. A press conference, atolu ka naa a fo moolu ye ko press, we need a permit. N ko a ye ko wo sotota miŋ ntolu, ntolu ka press conference olu attend le. I've been attending several press conferences. But APRC, tomboŋ na wo, the banished, not even APRC, the banished APRC executive miŋ ye a loŋ ko, wolu ye i la press conference a few days ago. Did they require a permit? N ko a ye ko ali be miŋ na is not right and it is inconsistent with the law. Ite faŋo ye wo loŋ ne. A ko n ye ko anyway, nte be ate dooyaa kaŋ ne, ŋa kumoolu miŋ fo a ye wo mu dooyaa kumoolu le, n ko a ye ko anyway. N se miŋ fo noo i ye wo le ɲiŋ ti. A la police doolu be siiriŋ kooma. Wo koolaa n fintita naŋ, a ko n ye ko anyway, ŋa a baŋ ne, n be ite bula la le i ye taa. N ko a ye ko anyway, ali ye n muta, bari ali maŋ a fo n ye muŋ ne ye a tinna ali ye n muta. So, i naata i bula wo ɲaama? I naata n bula wo ɲaama. I naata n bula wo ɲaama, n fintita naŋ. Biriŋ n fintita naŋ, n be wo kacaa kono, n be wo diyaamoo kono, i be diyaamu la, doolu ye n kumandi, n be diyaamoo la, haŋ. Wo kono, after all, biriŋ the Gano party leader naata. Sehu Tidiane Hydara. Sehu Tidiane Hydara, biriŋ a naata a diyaamuta moolu ye. Nte maŋ tara jee de. Bari moolu ye miŋ fo n ye, i ko n ye ko Gano ko, Sehu Tidiane Hydara ko, ŋa seyi. N be wo kacaa kono, n ko i ye ko, anyway, bayiri niŋ i ko ŋa seyi, ŋa seyi. Ali ŋa seyi. N be wo seyi kuwolu to teŋ de. N be wo seyi kuwolu to. Bayiri, haŋ, dimiŋ be n bala. N te bori noo la ko moolu ka bala. Anduŋ nte la problème mu miŋ ti, niŋ i be n faa la, i be n faa la wo le to. Bari nte te bori la i la. Hani a tara jarita n ye n niyo kele, n be kele la le, bari i ye n kanatee, bari nte te bori la i la. Wo kono le i naata naŋ i ye n sotondi. Tear gasoo miŋ ye a loŋ ko i ye miŋ bula n bala jee, wo la heat ɲiŋ, a la explosion ɲiŋ, wo naata naŋ n tuloo bee fenke. N tuloolu be n dimi kaŋ ne nuŋ, but a naata, additional tulu dimiŋo naata a tuloo sukita. So obviously, n te kuma doolu moyi noo la, anduŋ tear gasoo be n to. I, being a first aider, I was able to manage myself so that I will not go unconscious. You understand? N bi jee wo le ɲaama, i futata n ma, ka n lipa lipa, i be n buutee kaŋ for the second time. For the second time. I be n buutee kaŋ, i be n buutee kaŋ, n ko i ye ko ŋa muŋ ne ke ali la? What have I done wrong? Ali ko moolu ye taa, moolu be taa kaŋ ne. Ntolu la ɲaatonkoo naata jaŋ ne, i ko ŋa taa, n be taa kaŋ ne, nte faŋo le be a fo kaŋ moolu ye ko ali ŋa taa. Plus other individuals. So muŋ ne be jari la puru ntolu miŋ ka a fo moolu ye ko ali ŋa taa, ali be ntolu fanaŋ buutee la? So obviously this was the issue. So right now, m be lopitaanoo to daameŋ to, because of dimiŋ na, because motoo kono, comme ŋa a fo ɲaamiŋ ne, kurupeŋol, siŋol. I ye a lipa motoo kono. Of course. Nte ko n ɲaadaa te yiti la, I am moo le miŋ ye a loŋ ko n maŋ tariyaa yiti la. But obviously, n ɲaadaa bee ye, n ko fo nte faŋo ye a miira ko n ɲaa faŋo, n daa faŋo bee yeloo bondi kaŋ. But thank God ŋa a jiibee n maŋ yeloo je. But i ye kuu ke, anduŋ ate faŋo ŋa a fo a ye, n ko a ye ko, if you don't mind, m be step taa la and I will take you to court. Authority miŋ ye a loŋ ko minnu involve ta ɲiŋ to, m be i samba la court la. Because mu ne, there is nothing that warrants you to be torturing us. I ye moo suutee jee le walla i ye i too loŋ ne? Minnu be Ŋa moolu suutee le, n maŋ moo too loŋ. But doolu fanaŋ biriŋ n fitita naŋ ŋa a fo a ye ne, n ko a ye ko i daa be jee. Kaari daa be jee, ite fanaŋ daa be jee le, n ko a ye ko ali set, get prepared. So, kono niŋ, if you could observe, biriŋ n fintita naŋ, m maŋ a loŋ fo i be jee le, biriŋ cameramaanolu be daamiŋ to, doo naata naŋ a ye waliŋ fo a ye school kote jee. Ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ko ite niŋ i benta daa wo daa bee, it's going to be disaster. Because ali tajiri nte a miŋ ke naŋ. So, wo tumoo la a naata naŋ waliŋ naŋ, a ko nte ŋa ate threaten ne, ko n ko a ye ko masaka, wo le ɲiŋ ti ko n be ate threaten kaŋ, n be a threaten kaŋ, n ko a ye ko ite ye tari ye nte a miŋ ke naŋ. Bari miŋ ye moolu kumba, saayiŋ tear gasoo, muŋ ne ye a tinna i ye a fayi police station o to? Boy wo taamoo i ye ali arrest le fo ali paree. Muŋ ne problem naata fo i ye tear gasoo fayi jee? My brother, ɲiŋ mu inefficiency le ti. Policeolu la noobaliyaa, i la dookuu lombaliyaa. Aniŋ anger miŋ be i to. Because if you could imagine, i ko, ali ŋa taa Barrow yaa, ntolu ko n daa ti jee, n maŋ lafi Barrow la. Muŋ ne jarita wo la fitinoo la? N maŋ lafi Barrow la, ŋa ali tu ali la kayiroo kono, ntolu fanaŋ ŋa tara n na kayiroo kono. A si fesiyaa n ye ŋa wuloo nooma, a si fesiyaa n ye ŋa wulu buwoo taa, ŋa a landi mansayaa siraŋo to, diina ka Barrow sindi ɲiŋ mansayaa to. You understand? Barrow is not a person miŋ ye a loŋ ko, Barrow faŋo loota le, a ko janniŋ itolu bi naa mansayaa la, itolu ka safoolu dii moolu la, i ka taa ka fureelu wuuri, ka safoolu ke jee. My brother, what will warrant me? Anduŋ ntolu bee ŋa a je le. Coronavirus bi naa kaŋ waatoo miŋ na, mansakundaa be tenkundiŋ. Coronavirus, i ko a dunta naŋ banku kaŋ le, i ye jaamaŋolu soto, moo te sali la. So with that, should we follow Barrow? It's going to be difficult. So anger miŋ be i to ko ntolu ko n daa ti jee, wo anger le be i to miŋ be a tinna i be targeting la. But in a civilized manner, we've been seeing internationally. Protest ka ke ɲaamiŋ no, kuwolu ka ke ɲaamiŋ no. But would there be any torture like this? So anger le be i to, aniŋ fanaŋ itolu what they were feed, the information that they were feed and asked to prevent us from conducting that press conference. This is the anger in them, wo le ye a tinna. What is that information? Muŋ ne wo information? Ko APRC is part of the APRC, the banished APRC executive has a hand in this. Ko wolu le policeolu yaamari pour ntolu kana press conference ke. But hani a tara wo information wo maŋ soto. This is of logic. Why that the banished executive wolu ye i la press conference o ke? Ntolu ko m be press conference ke la. Internal matters. Why would they be interfering with that? If there is no grudge and hate, grievances towards us. You understand? Right now, as we are speaking, we don't know the whereabouts Jeremy Sanyang. We don't know whether he is at this station here or he is taken somewhere else. But I myself, I have the belief that ko Jeremy ye a bondi ɲiŋ station o kono. Banjulindi. I ye a bondi Banjulindi. Ye a bondi. It's a kidnap. I ye a kidnap le right now, I can say. It's a kidnap. Ali maŋ a loŋ fo a be daamiŋ. Moo maŋ a loŋ a be daamiŋ to. Moo maŋ a loŋ Jeremy be daamiŋ to. Anduŋ ɲiŋ station o, moolu dunta jee le ka jii dulaa bee jiibee, i maŋ a je. So obviously, Jeremy is been kidnapped. Saayiŋ i naata lopitaanoo to, i ye muŋ ne fo i ye? Ŋa a je le kayitoo be i bulu, lopitaani kayitoo. Yeah, ɲiŋ lopitaanoo, nte le faŋo ŋa a request, bayiri tajirinta miŋ ke naŋ, n naata jaŋ, pour miŋ si a tinna n se booroolu soto noo, aniŋ kayitoo ɲiŋ soto. This, in another way round, if it goes to the normal procedure, document doolu le ɲanta ka provide by the doctors, if in case if it warrants a court procedure, then wo fenkoo ɲiŋ wo le bi taa la noo to court. You understand? Because bayiri nte ŋa a fo i ye ne, n ko i ye ko ŋa miŋ ke the then IGP, n lafita a samba la court. Policeolu naata n daani, n ko i ye ko this time around I'm going to do it. You understand? But in a nutshell, liparoo niŋ tajirintayaa miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke moolu la, dimiŋ na kaŋ, i ye moo doolu barama, doolu niŋ dimiŋ, hani a tara nte maŋ barama, but niŋ dimiŋ naa lem, wo le ye n naati lopitaanoo to pour miŋ si a tinna n se booroolu soto noo. All right. Thank you. Ŋa a loŋ ne i niŋ doo bi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko ate still now, ate be siiriŋ ne. A ka a mutara ko ate baramata baake le. N maŋ lafi ka baramoo ɲiŋ tandi moolu la. I too duŋ? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. N be Mansa Talla tentu la, miŋ ye ɲiŋ luŋo sindi moolu la. Nte n si a fo noo nte too mu Ablaye Jallow le ti, nte be Tallinding Bantaba. Muŋ ne ye i sii lopitaanoo to? Miŋ ye n sii lopitaanoo to, i ye tear gasoo le fayi. Wo tear gasoo, wo le naata n barama. So a ye n barama daamiŋ, a naata a ye n barama wutoo le. So a ye wutoo fara le. So n maŋ naa wo muta feŋ ti. Wutoo le farata? Wutoo ɲiŋ ne farata. Bari m maŋ wo muta feŋ ti, ŋa a muta le comme Yaya Jammeh la kanoo ɲiŋ ne ye a tinna, aniŋ APRC la kanoo ɲiŋ ne ye a tinna, wo le ye a tinna ɲiŋ bee keta. Bari wo fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ maŋ a tinna nte fanaŋ ŋa muruŋ ko. M be faa la APRC tooyaa la. Aniŋ i be m baadee la fanaŋ APRC tooyaa la. Nte nene te muruŋ na ko. Nte mu former prison officer le ti. Yaya Jammeh la lafoo niŋ kanoo le ye a tinna nte ŋa prison bula. So m bulata politikoo nooma. So m be Gali tentu la. Comme ɲiŋ wo kay, a keta le, a keta le. Wo maŋ ke feŋ ti. M maŋ wo muta feŋ ti. Haa. So, kabiriŋ i naata jaŋ, i ye i treat le. I ye muŋ ne fo? Kabiriŋ n naata jaŋ, i ye n treat le. Ŋa doctoroo, ŋa noosoo miŋ tara jaŋ, a noosoo ɲiŋ musoo le ti, moo kendoo, anduŋ n kontaanita a la kuwo la, i ka a fo a ye Fat Kamara, n kontaanita baake a la kuwo la. Because kabiriŋ a naata jaŋ, i ye a fo a ye, a maŋ waste time soto n na karoo la. A ye n treat wo le ɲaama, fo saayiŋ m be n faŋ soto kaŋ ɲaama. Muŋ ne ye wutoo fara, tear gasoo le fo, i ye Tear gasoo, i ye wo le fayi naŋ, niŋ one man soldier le be looriŋ ɲoo bala. So niŋ wo one man soldier be looriŋ ɲoo bala naŋ, i ye tear gasoo fayi naŋ ɲaama, a jolonta n siŋo teema. So n na wo siŋo teema miŋ jolonta jee, janniŋ nte be a kalamuta ko tear gasoo loŋ, a explode. Ko a ye n barama fanaŋ, m maŋ a kalamuta. N taata le fo almost 10 kilometer. Ŋa n wutoo maa, ŋa a feel le comme feŋ ne be n jani kaŋ. So ŋa n wutoo maa doroŋ, ŋa a maa daamiŋ doroŋ, ŋa yeloo je n bala. So wo time la n taata Prof ɲolu yaa, aniŋ Lamin Bojang yaa. N naata ŋa a fo i ye ko nte baramata le. N naata ŋa a tandi Gali la, Gali ko n ye ko, ho, bari i la ɲiŋ serious ta le. So Prof naata a fo n ye jelu to, ŋa taa lopitaanoo to fo i se ɲiŋ dulaa kara. Saayiŋ ali lafita muŋ ne la, ali felentiŋ, i ye ali naati lopitaanoo to jaŋ, ali baramata, ali mu victime le ti, ite maŋ wuli noo jaŋ still now. Ali lafita muŋ ne la, about this problem miŋ keta? N lafita miŋ na, n na keebaalu naata le, i ye n tara jaŋ, i ye n jiibee, i ko i lafita n na details olu le taa. So, kabiriŋ i ye Fat Kamara ɲininkaa, a ko i ye ko, police officer jumaa le ye a escort naŋ, n ko a ye ko, police officer maŋ ntolu escort naŋ, ntolu wulita naŋ wo le ɲaama n naata. So, a be daamiŋ teŋ, m be miŋ batu kaŋ jaŋ, m be ɲiŋ siyo miŋ to, n ka fenkoolu le batu, a to niŋ policeolu la kumakaŋo le batu. Kaatu ko itolu le ntolu tooɲee, a maŋ ke ko ntolu le ŋa i tooɲee. Because i ko moolu ye ko i seyi, moolu bi taa kaŋ. Muŋ ne jarita i ye tear gasoo fayi wolu ye? A maŋ jari feŋ na. Ntolu bee le taa mu Gambia ti. Anduŋ niŋ i naata a bee jiibee, itolu bee mu Gambia diŋolu le ti. So i maŋ ɲaŋ na ke i mooɲoo Gambia diŋo muta la, i ye a timbaliyaa teŋ. Bii ite loŋ, saama i maŋ a loŋ, jumaa loŋ. So a maŋ jari i ye i la Gambia diŋolu tilimbaliyaa. Ntolu bee mu itolu doolu kotoomaa le ti, mu doolu doomaa le ti, mu doolu faamaa le ti. So wo maŋ ɲaŋ na tara la ntolu Gambian dammaŋolu teema. A ɲanta tara la niŋ doolu le teema, bari a maŋ ke ɲaŋ na tara la niŋ Gambianolu dammaalu teema. So m be wo daani la ko, policeolu la kumakaŋo le ye a tinna ntolu be siiriŋ jaŋ, wo le ye a tinna hani saayiŋ m maŋ taa. So, n ka wolu le batu. So alitolu sobita anything fo ko moolu le be ɲiŋ kooma, walla muŋ ne be keeriŋ? Fo i ye ali arrest le because of press conference o damma, walla moolu le be ɲiŋ kooma? Haa, ntolu fanaŋ sobita le comme Yaya Jammeh, wo Tombong Jatta niŋ a la crew, aniŋ Rambo Jatta ɲolu, i ye minnu ban, a ko a maŋ lafi minnu la. Minnu ye a loŋ ko tiya fatoolu loŋ ntolu yaa. Seyi Tijani wo le maŋ ke tiya fatoo ti ntolu yaa. Yaya Jammeh ye wo le dii ntolu la. A ko ŋa bula wo nooma. So muŋ ne na ɲinnu fanaŋ be tara la ka ntolu toorandi teŋ? Niŋ i ye a je i be ɲiŋ bee ke la, i ye a loŋ keebaa niŋ a malita, a buka a loŋ a be miŋ ke la. Bari niŋ Ala sonta, n sawolu be loo la ɲiŋ na. I ye ɲiŋo miŋ ke, juloo le miŋ ye a loŋ ko juloo le a ka jamfa le, bari luŋ be sii la a be kuntu la le. So niŋ moo ka a faa ate la, muŋ na i te taa la i ye maa ndanka ba, i ye taa i ye a la dulaa dii a la ba? Bari muŋ na i be problème o create la? So n si a fo noo, minnu ye a loŋ ko i sonta pour ka kafu Barrow kaŋ, wolu le be ɲiŋ kuwolu bee ko. Haa. Abaraka baake. Ok. Abaraka baake. Thank you very much. Wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ. Anduŋ ŋa doolu je jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko, I think ɲiŋ doolu mu family member le ti miŋ ye a loŋ ko i naata. Ite too duŋ? I am Lamin Bojang. Mo Lamin, why are you here? I am here and I'm part of the APRC First Aid Assistance Group. Duruŋ kibaaroo mu ko, n na moolu niŋ policeolu dunta ɲoo la Banjul Police Station. There we rushed, come and give an assistance. So, n na jaŋ mu wo le comme tear gasoo ye moolu mennu barama. Doolu bi jee le, i ye a inhale le, because right now, inside the ward, musoo bi jee le, miŋ ye a loŋ ko she is suffering from breathing. Because a ye tear gasoo la gasoo inhale. So, nte faŋo, my own area, nte mu, I'm medical personnel, you understand? So, wo le ye a tinna, nte faŋo be lopitaanoo kono jaŋ, make sure that moolu meŋ samba naŋ jaŋ, they are treated in the right way. wo le ye n sii jaŋ. Bari n na jeeroo to, comme kuwolu ɲiŋ keta ɲaameŋ, nte faŋo, Ala ye a ke le, nte faŋo maŋ futa noo stationoo to, because nte be bo la n na suwo kono niŋ motoo ka futa naŋ stationoo bala. I guess you can see my face. N fanaŋ na ɲiŋ mu tear gas la inhale ɲiŋ ne ti, ŋa meŋ ye a loŋ ko ŋa a consume le, wo le ye ɲaadaa ke teŋ. But nonetheless, ŋa n faŋ take care noo le because I am able to assist myself through first aid assistance. So, n na moolu minnu ye a loŋ ko baraŋo be special, Mr. Jallow, a la case was a concern to me because a la laceration was a very deep laceration. And a koota area meŋ na is very serious because within the private part. So, wo le n na concern ti, including other people, pour ŋa naa ŋa loo i kunna jaŋ, mooɲoolu, noosoolu mennu be jaŋ, niŋ i si kafu ɲoo, i si buloo duŋ ɲoo la, ŋa assistant ɲiŋ ye ke naa tariyaa. Ali ye a loŋ ne moo jelu le, i ye moo jelu le naati jaŋ? Right now, through record, ŋa meŋ observe, because right now, Jerending la resident faŋo to, moo doolu be jee le mennu ye a loŋ ko wolu ye bruises sustain le, you understand me? Doolu be jee le ye gaasoo ɲiŋ meŋ consume, doolu be laariŋ suwo kono jee. But nonetheless, wolu la case maŋ wara baake. So, mennu ye a loŋ ko i ye injuries soto le, containing lacerations, ŋa wolu le samba naŋ jaŋ. Wo le Ablaye and one of my sister, Bojang, I forgot the name, she also sustained some injuries. Yeah. But n lafita meŋ lament la in this issue, wo le policeolu mennu ye a loŋ ko n na security be laariŋ itolu buloo le kaŋ. Let them understand ko ntolu, we are not their enemies. Because niŋ i ye a je, moolu bee naata naŋ police station o to, Jerending niŋ APRC new executive niŋ i ye a je meŋ tomboŋ, you understand me? Jerending is part of the executive. I ye Jerending ne muta naŋ, ka a samba naŋ. A la muta daa i ye meŋ fo, wo le a maŋ ɲaŋ na press conference niŋ kuwolu la a la koridaa ɲiŋ kono. So, biriŋ i taata ka a bondi naŋ a la suwo kono ka a samba naŋ police station o to, militantsolu bulata naŋ a noo kaŋ to show out their solidarity. You understand me? So, biriŋ i be wo kono, i naata naa moolu bayi station o to. But saayiŋ i ka moolu bayi station o to, fo wo necessary le ka tear gas o fanaŋ bondi ka a fayi moolu kaŋ, including students mennu ye a loŋ ko passer-by-olu le, mennu ye a loŋ ko they are on their own way to school. Because I experienced three to four girls mennu ye a loŋ ko, Ablaye could be my witness. Nte faŋo le ŋa i deemaa to resuscitate them so that they can come up. Because niŋ wo nte, i la condition be nuŋ ɲaameŋ was very serious. Tear gas o le maa. Tear gas o le maa. Students in uniform. And in fact, here, one of them came here. But wo taariŋ koolaa le, atolu be a la interview ɲiŋ kono kaŋ. Provided that a be jaŋ, dindiŋo le, 11, 13 year old girl. She was here. You know, hydrocortisone, i ye wo le dii a la so that, you know, a la breathing, you know, a si muru naŋ a noo. Right now, meŋ be laariŋ kaŋ, wo la condition faŋo ɲiŋ is crazy. Saayiŋ saayiŋ ne teŋ n bota my colleague nurse ɲiŋ advice la, including prof, i ye normal saline ɲiŋ loo a ye so that at least a la condition ɲiŋ si change. Thank you. Yeah. Thank you very much, brother. All right. N ka doolu jiibee le, patient doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, bari ŋa a kalamuta le musoolu fanaŋ be jaŋ ne. N be finti la ŋa taa wo doo to, moo doolu be jee le miŋ ye a loŋ ko i la. I be muntoo le? Yes, the other one is still. N ka meŋ fo nuŋ, wo le pour i patient o je, bari ɲiŋ doo kay, wo be daameŋ to, maamira be diyaamu. Yeah. So, exactly. Thank you. This was the guy, the woman I was telling you. A la condition, n ka ɲiŋ ne fo i ye nuŋ. I si diyaamu noo le ba? Prof ye normal saline, tear gas o, prof ye normal saline le loo a ye saayiŋ. I guess you can see her condition. Yeah. So this is something miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ, a worry baata le. You understand? To leave your home, to go to a police station, to show your solidarity to somebody whom you are loyal to. Was that necessary? Police already, they case people out. After casing people out, i ka finti ne, i ka tear gas o fayi moolu kaŋ, including students. My worry, in fact, is students mennu ye a loŋ ko passer-by-olu le. You understand? So, ɲiŋ a ye n worry baake. And ɲiŋ be naa a la condition, you can see. So who knows what is gonna happen and when is he gonna recover? So this is worrisome, my brother. All right. Thank you very much. We really appreciate the time. Thank you very much. So that is it. We were at the Banjulinding police station to visit some of the, of course, victims here. So we thank you very much for following Kerr Fatou. We will bring you everything that is happening as far as this case is concerned. So, Keep following Kerr Fatou. So if you have more people, we're gonna interview them. Yes. Are we waiting for this guy? I am Buba Gajiga, and thanks for watching. Bye-bye.